Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maron conin ko, hado haqi ɲandome Sherif Haydara di jama. O do ite ko alle kati Soninkara kengeni yugu ɲitte. Bawo na sababu do manne Soninko waca muskila gebe wo moxo kane noxo ŋa kengeni yugundo yaxarun xibare ŋa gajange be wuɲana. Yaxare law sebeni kina miskina xun kamma, a raw sebeni kira ŋeri ɲaŋoyen kamma, mais kebe geni lampuyen kara ŋa yaxare lanti sebeni ken kamma ay xun baka. Bo Sherif Haydara di jaman do ite gor kati Soninkara kengeni yage a do ite ɲaxaminten ŋa me kudo mare ɲaxaru. Miskina xu do tampiye be ga yaxaren do yugon na no mena xanga yoxun ŋa a do fixiye be do loqiye be yaxaren ga ɲani kina wuron ŋa saxan kamma kudo kencuna ŋore. Sherif Haydara di jama do ite de kati awa Soninke lemmen co an ga na xobo a ga ɲani sababu a ga fankan kinni yugon ŋa sere be ga na yan jillan punten ŋa len xibare ŋa xotona maxa. Manji a ne ɲana aw jin xotondini aw len xibare aw lemmen gebe aw kel nondini awa sere ndanga. Bawo na tuguti hadamaren men jimpay an ga na fay fo biranto yogonu wa noxo ga tir hayawanatul manawiya. I kumbeni ga ɲana a yugon jin noxo ken ɲa sababu na lenkiten ne wondi yugon da. Mais yugo be ga na yan jingana ɲa a sala kengeni an ɲini kempo gebe kala. Ba an ga na ke yite wutu aw ɲana sababu na kungo bu ngebe mbagandi yugon jin noxo ŋa bo ken be ngebe ngana gobu. Kemme fayda a bane an telero yaxare caren ka kanga kenga ɲana lemme. Bo Sherif Haydara di jaman do ken ɲitte alle kati Soninkara. 10000 ana xa o di a jonko ɲankane na Soninke juranga 5000, 4000 na kene ŋa promo ɲani. O do o ke yan xalisi ŋa 4000, 5000 o kini Soninko lomu ŋa kenga. O muruno Soninke lemmen tuma o do festival ke ga ɲemene be su na Sherif Haydara di jama muru. An na lite ta an na xoba o ɲana sababu yaxare maxa ti nan tan kina. A watte ɲani an ken tan kina demana no an kina dema kunga tugaye an kina dema. A ga na saha hasu an ca. Yugon xa an ɲime xa na du dema kuji tumuru ndenga. An na Sherif Haydara di jama an ni mura kiteni bane a maxa. Nouakchott noxo ko umur Allah maxa Allah ganna. Kijo ke e wa dangi moxo sira Allah ganna ɲogo danga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tigen daga Allah subhanahu wa taala da tungu banna kebe do tigen nan xawa, o gana tigo nan xawa tigana, wana mama wana xawa mamana. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Linga xan do me tunkora, o ina wari no moxo siri, te to ko to be ga de gen Sherif Haydara di jamanda. Alhamdulillah rabbil alamin, wona yitti bane wona sefa Soninka lumun dang ko bino ko yaxaru. O gida ɲaxaru, o mani, o xoxono, o gidini, iriti yaxare iti noxoɲa. Yaxare noxo ngana suro, a su suro, yaxare noxo ngana bono xa, a su bono. Sherif Haydara di jama, i taxu na yitunde ber ken kamma ma. Allah fare alayhi salatu wassalam digan kanne ɲani kema ko de, fo tunga ber ko moxo kebe, Allah fare diga meɲa. Ibe soxunte nga Allah fare alhamdulillah, rebe gem sexe wuku sexe, na to da gero fo fo su ko wahyu ɲalli katay. Anti wodanga yitten tudu, a raga haramremme noxo njarana ga yage mbakka. Ke ɲage wuru wutu, wana fiyalla da batte bin fince, wogir bin fince la da batte, ado woyille fiyen xaron da batte, xameren xaron da batte. Alhamdu wor golɲa, golɲa moxo suru, woyille kebeni kallanŋutu ke digan cinnu ŋutu worro ken noxo, a fakin kitten kun sasa, nga koyni xay. Yage ɲani ke, ado xamere, ado bin fince, ado kebeni kallanŋutu ke digan xannu wor wutu worra noxo, kudo fufusu gen problème ɲaga yaxare ana wutu bakke. An noxo ɲanka wana maxa. Wala xanto no règle normal. An ga na ro ke xaso xasri an na ro. Wala an ga na yiro règle normal tout le temps an ga na yiro nan ken do karandu ɲano domi. An koro jida an noxo. Setan ɲaga ɲaga sababu. Alhamdulillah rabbil alamin war golle la war non xadanga ay buteli noxo xaya ngay kite kum sasa. Sherif Haydara jare ka bane ɲani ya tintangen Soninko Mali Mauritanie Sénégal a gene Sherif Haydara. Kiyan wada gari kat xaylenki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi